Natuuka ku myezi dhenzaaliramu, nalowooza nti natandika kulumwa. Okwali okulumizibwa, ekyandibaire ekise ky'omwana bwekyatuuka natuuyana butuuyane nga munda muwola. Aye nga omwana ali ku mutima taika, nga ekintu kyaira ku mutima. Musumba yaidha ghano yansabira, yankoba ati kale bakutereku amajaani nanhwa. Yansabira mu maadhi ago nanhwa amajaani ago. Namuzaala dhali saawa 7 omwana yalira saawa 3 edh'obwire. 7 edh'omusana? Edh'omusana. Yalira? Saawa 3 edh'obwire. Bakagwandi naisanu wawaimidi omwoyo kunuma. Abantu ab'eighanga, abantu ab'e Busoga, abantu ba Uganda, wuhuwuhu! Imwe mwenamwena ababona YY Media, mwidhe mweyunge ku mugheereza waimwe Yolisigire Yazid ng'ajaguza emyaka ikumi n'etaanu gy'amaze mu kisaawe eky'amawulire. Emyaka 15 gy'amaze ng'ayamba abanaku. Okujaguza kuno kuli kuja kuba ku Soulview Hotel mu kibuga eky'e Iganga ng'enaku edh'omwezi 14 ogw'omwenda era nga abembi bangi bamuwerekaireku. Ekivvulu kino ti kya kusasulira ku mulyango wabula olina kugula bugule tiketi waalinirira olunaku mulindwa. Tiketi esookerwaku ya 30,000, VIP 20,000 ate table 1 million. Bukiira y'Olusigire Yazid ogule tiketi yo ng'enaku dhikaali ku namba ya Airtel 0706 41 035 4 oba eya MTN 0775 56 48 48 nga dhoonadhoona dhiri mu maina ga Yolusigira Yazid. Basebo ni banyabo, tubasaba mwidhe muwagire omwana waimwe Yolusigira Yazid. Kibanga kirungi okusirima omuntu nga akaali mulamu. Wayi Wayi Media yaidha yaidha kulema. Mwebale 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 baba mwebale mama. Osobola okugula ku tiketi wawagira Yolisigira Yazid bambi nga wawagira Yolisigira Yazid omwana owebesede mu bikaado nga omusiima ebyo byakoze mu myaka 15 nga ayamba abantu. Enamba dhange dhiri okwo edha Yolisigira Yazid, osobola okwidha mu inbox mu WhatsApp yange wakoba oti Yolisigira nze nkweireyo esente dha teba ibiri oba teba isatu oba nguze etiketi dhiti, ni wotaabe mu kivulu ndi kujaja ku malediyo ngabire abantu abali kuja okwida mu kivulu, tugabe amatiketi, tugabe amatiketi. Kudimu ku sente dheri kuja okufuna mu kivulu kino ekyokujaguza emyaka 15, dhiri kuja kukozesebwa mu kuyamba abantu abazira mwasirizi. Kirungi kyokola okuba nga oli ku YY Media, kitwizamu amaani. Era saba ya kabaka ali kusubscribinga to go ahead and subscribe, like and share our videos. Nze omwana ow'e Busitede Yazidi Olusigira, era nga ntambulireku mu disitulikiti y'e Mayuge nga nkyaireku ku omukaire ono Beatrice. Omukaire alina emboozi eyewuunyisa. Beatrice ono yali yakazaala omwana ali mu myezi ebiri esatu, aye ebintu tibyaja bulungi. Enda yayuikaku emirundi oti giti ebiri, ng'ava wano yaja ni mwidwaire balowooza ati enda yaviiremu, enda yaviiremu, aye nga bajoka bati ng'enda ekaalimu, ng'enda ekaalimu. Wabula nga tukaali kweyongerayo, ndina okwidhukiza abo nti enteekateeka dhaife edh'okujaguza emyaka 15 gyemaze nga nkola ebintu bino eby'amawulire eby'okuyamba abantu dhikaaja mu maiso. Ng'enaku edh'omwezi 14 ogw'omwenda tuli ku Sovyo, ebulayo wiiki nga ndala. So bambi abasuubiza okutugemeraku twasaba mujje mu maiso bambi n'okutugemeraku ku namba dhiri okwo musobole okutuweereza, akasente ako katuyambayambako ku mu nteekateeka. Iwe wena wena obaire okaali kuvaayo kutuyambako ku, osobola okutuweerezaaku ku obuyambi bwabona ni bw'oba nga toba eyo. Kale mami, mu bizibu eno Biri awo. Kangemereku bebi akoba ki? Bebi ali awo. So tukobereku ku omwana ono eda otya okumuzaala? Omwana ono kisa kya Katonda. Yogera ku ino. Singa ti kisa kya Katonda, omwana nali nemereirwa ng'endenda kubulira ate nga emyezi dhawaayo. Aye baasaba n'amaani olwali okuzaala kyoka kabiri yaneewuunisa. Kyoka olwali okuzaala kyoka kabiri yaneewuunisa. Omwana n'aba soti amoga ebirikoliko. Antiisa aye naaguma. Kyoka nali ndi nga omwana nga bwe yali yeegodamu ebigere nti aja atereera aye saagha dhino akyusa n'amaiso okwonka bwayonka. Alalula lalula. Alalula. Nti aliku ebintu. Nti aliku ebintu. Ok so twenda otukobere kuku embeera yali etya enda etandiika mu myezi emeka okutandiika okwekyangakyanga oti evaamu oti evaamu? Etandiika nga ya myezi esatu yayuyika kabiri ndyaza omwezi. Yayika n'omusaayi gwava wagubonaku? Nagubona naja mu idwaliro bankoba ati enda eziramu okwira eno kabiri ng'enda eriku. Enda yavaamu n'omusaayi gwayuyika waja mu idwaliro baka ati enda eziramu weera wakaba aka ati enda erimu. Kabiri yamala yandibaire omwezi ogwokuna kabiri yayiika bankusindika mu idwaliro okujaamu ng'enda bati erimu aye nga ndi kuyiika. Buti bwe naira naalumukirayo abasumba bansabira omusaayi gwalekera ng'ekintu kirimu aye nga tikigwa. Bankoba ati nga bweyiike kabiri ojja tandika buyaaka kubala. Kabiri natandika buyaaka okubala nga bire neerabiire. Emyezi? Dhatuuka ku myezi dhenzaaliramu nalowooza ndi natandika kulumwa okwali okulumizibwa ekyandibaire ekise ky'omwana bwekyatuuka natuuyana butuuyane nga munda muwola. Aye nga omwana ali ku mutima taika ng'ekintu kyaira ku mutima. Naaba omwo nairayo kabiri bwakya kabiri twaba omwo ni dokita kabiri bankebera enda nga ekintu n'abaana tiyaigula buli kimu nga kiri awa ng'ekiseera kyatuuka. Baakoba bati ati omwana munda ali atya bakuba akafaanani? Bankuba ekifaanani bankoba ati omwana alimu aye alimu yatyama bitiisa. Ati yatyama? Yatyama bubi. Ati yatyama atya? Nga omutwe yagulinza yamabeere ya mutima. Ng'ebigere byandibaire omutwe ng'ebigere n'ebiri. So omwana munda yali nga yeefuula nga yakuba fulumudu ebyandibaire wansi n'ebyali waigulu ebyali waigulu nga nebiri wansi. Nga webiri. Buti twaira bwe twaira batusiibula ng'embeera edheemye twaira. Mwaja mu idwaliro wa? Twaja Bugade. Bugade ye twaja. Bwe twaba omwo baasaba munda mwaikaikana naira. Bwe naira twabaawo kabiri mwasituka kabiri twairayo. Bwe twairayo nga buti nga omwezi gw'okuzaala gukoze ki? Guweireku. So emyezi gyawaayo egy'okuzaala? Egy'okuzaala dhaawaayo. Ebisa byatandikanga okwidako byabula? Byabula era bwe naira mwabulira irala era kaire omwezi ogwali ogw'eikumi gwene ogwo nga guli kuwaamu wagati. Me kabiri nairayo. Kabiri Katonda kisa kya Katonda baasaba n'amaani. Katonda yansimulula nga ndiku encupa edh'amaadhi. Kyokoba ebintu byali nga byakusabanga busabe? Bansabira busabire. Bankuba empiso mu idwaliro baata mu maadhi me naaba nga nsindika ki omwana. Olwali okusindika omwana, omwana nga ali eyo akagwa namuzaala dhali saawa 7 omwana yalira saawa 3 edh'obwire. 7 edh'omusana? Edh'omusana. Yalira? Saawa 3 edh'obwire. Tebamusunasunaku abasawo? Abasawo nga bali kubiikiriza awo nalowooza nti omwana afiire. Nakoba nti be musawo omwana aba afiire nkobera. Yakoba ati be omwana mulamu aye nga ndikoba omukazi ono ali kwenda kungumya omwana afiire. Omwana nga tali kulira aye nga ali bwawo. Buti okulira yalira bwa mpola era yamala naku 3 nga tayonka. Nga ali awo buyaire engulu. So mu kumuzaala yali mu mbeera ki? Yali nga otukobere kuku oti yali nga ebigere byegeda era byali nga biboneka nga byegeda? Ebigere byali nga byegoda nga yandibaire bye baniinira nga byali nga waigulu. Nga buli kintu kyefuula? Nga byefuula. Kubanga oti eriyo just yayenda wanda eyo yakati buli kintu kye kyononeka bweyononeka munda otukobera oti yefuula. Omala okumuzaala n'ebigere byona era byefuula byewetamu. Ekya wansi nga kyali nga waigulu. Nga byewetamu ebigere byona byombi nga byona byona byewetamu. Owona otya okulongoosa? Mu mbeera eno nali ndowooza nti abasawo baali nga bakutwala wa kukisa. Bantwa, dokita yamala yantwala mu theatre, bale abagenza bange yatya yakati yakomya omusaadha. Buti yakuuma omusaadha, agho namala nakoba mugenzi wange nti be mpa ku simu eyo male. Yampa simu nakoba nti be nonekezaaku enamba y'omusumba mukubireku mukobereku ebirwaire bino ebiri kunuma. Yampa simu yakuba enamba eyo yange, ole omusumba yeena kyeyakola obulungi yagema. Namwaira nti musumba ndi mwidwaliro aye nemereirwa ozaala bali kuntwala mu theatre era bamaze okukola buli kimu bakomye omusaadha wange bakole ki? Asayininge. Musumba yankubira esimu yayogera ninze yankoba ati ah aye nga ndi kubona nga oli kutya ate oli kulira bulire. Nakoba nti musumba era ndi kulira kyaga tisobola kutalira. Yakoba ati mu liina lya Yesu ezira kulongoosa. Yasaba yakoba ati ezira oyo omulaba ali kwegulumiza agho ndi musazaamu. Yankoba ati buli byenkoba nga oirangamu nairamu. Era yakoba ati ezira ati biitu guma ezira kulongoosa jazaala bulungi. Nzena nakiiramu bweyamala nga atoolaku eisimu twaba omwo. Bwetwali omwo nga omusaadha wange yaja otuuka nga atandise olutegeerategeeramuuku. Namala nakoba nti naira eyesenga namukoba nti muna ndi bona nga omubiri ogwo bweguli kunuma gukoze ki? Gwikaikaine. Amaze okusabira? Omusumba amaze okunsabira. Yankoba bankoba ati mwikaikaine ati ate ebisa biri kulumanga nti biwoze. Bamala bakola ki? Agho naja ye abasawo abakazi naja nabakoba nti muna abasawo nti banje tusooke mulindeku ndi bona nga omubiri tiri kuzimizibwa era munda muwoze. Ati muwoze? Nti Bamala bakoba era nga woli kwekubira ngeza kiri kwiramuku nti aye nga nze mwene kyama kyange ndi nga bamaze kunsabira. Buti nga amaze okusenga nga bale betuli nabo nga nabaidi twakola ki? Twamala twabaawo twaba abasawo batandika kuyomba bayomba bakati olwo olugezi lwa mugenza wo omulwaire tuli kwenda aje mu theatre bamulongoose mulya mulikola olugezi mulija kufiirwa mwena mwena nga tuli kwenda kutaasa omwana niiwe mwene obe mulamu buti muli kwewa lugezi mbu owonie nga omugenzi wange gwe balivuma kabiri. Bakusiibula wavaayo? Bamala bansiibula ati nga okoye oti owonie tambula ogolole. Namala natambula naira. So olwo waira wano kaye omusumba yaja maiso n'okusabira? Naira wano era omusumba yankubira eisimu yamala namukoba nti munda bansiibwire ati ozaire nti bbe nkaali aye nga tibanongweisa era nkaali kuzaala aye ndize waka. Musumba yaidha wano yansabira yankoba ati kale bakutereku amajaani nanhwa yansabira mu maadhi ago nanhwa amajaani ago yamala mwatereera era nazaala tibanongoosa. Ekyandhawulo ekyo kyemuliku ekitali kya buliidho? Nze kuba ndibona nga n'omwana nga antiisa nga ndi kumutya n'omutya kuba atuuka ekiseera oti ali kutereera kabiri byamwiramu buyaka kabiri nga bwe yali. Ebiki butusaani ebyo by'obona? Ebyamagero bye ndibona, omwana tayonka bulungi, bw'omugha amabeere alira bulire, bw'amala bwakulingirira amaiso tigamoga nga ag'abaana banaibwe. Buti omubiri guno bw'omutwalira bwaja, bw'omugema oti aja buje. Yena yena ali oti mulema, yalemala yena yena mugonvu. Yena yena yalemala omubiri gwonagwona, tatyama, omulambaaza bulambaaze, ni bw'omuta ku mubiri agwa bugwe. Aye alira. Okulira okwo alira inho. Buti iwe nga mami olowooza buzibu buva ku ki? Nze bana ndi wano tiidi kuba nekubira bandulu ndira bulira enkyo neigulo ezira. Ndibwa obube muzaire tiidhi kizibu ye kiva kuba nze ndibona nga omwana mwene embeera tengemya. Naliraku abasumba bangumya guma guma aye nga embeera yeene ti nnungi. Kano kayiika obiwike nga aye otali kulemala, wamwizaayo ku mwidwairo? Namwizaayo. Abasawo baakoba ki? Abasawo babangumya bugumye mbu aja atereera. Wamutwala mwidwairo wa? Bugiri yemulwakiza. Era bankoba ati omwana oyo ati kuba beene basooka baakoba ati omwana oyo bukyanga twidhandhaba omwana wo wa ngeri atulemye. Kale kyategeeza nga abali kundhatulira aye nga bali kutya kuba yaakoba ati bukyanga tulwaza muno abalwaire abalema omwana wo wa birikoliko. Ati omwana wa bigezo, omwana oti atereera bw'oira ghano omwana yaaba nga akoze ki? Kabiri nga biizeeyo. Nga dokita mwene naali kubyogera. So buti weikiriza embeera eno oba ky'oizaako? Ndi kwekubirira abataka buli ab'enganda, ab'emikwano, ab'oluganda yebali. Ndi ghano ndi mu naku era ndi kulira amaziga ndi n'enaku ku mutima. Ndi kwebasaba muunambe, muunambe kuba. Ogezeeku awandi? Kuba ndi bona nga ghano bikoze ki? Biinemye ate ndi kwenda eizaire lyange. Okay. Mu balenzi ono mwana wakumeka? N'omwana asooka. N'omulenzi yenka y'olina mu baana bo? Gwendi naye yenka. Kyekugema ku musika. Wow, kale omulungi ali kwa Y Media. N'emboozi y'omukaire Beatrice. Omwana we yenka yalina ye omulenzi ate naali kwekola ebintu oba oli awo bitali bya bulido, naali kwonooneka, naali kwonooneka oti ali kulemala. Womulingirira amaiso okuba nga oti kale oti eriyo ebimuliku, mubweine ghano aye engeri yabonekamu bye yekola ebintu ti bya bulido. Era nga ebaka ati ali oti aliku ebirikoliko, aliku ebintu nga ebirikoliko. So tomana mwidwaire Bugiri omukaire bamukoba yeyongereyo aje ku madwaire agandi tomana. Aye baba eno mu kyalo Mayuge embeera ey'ebyenfuna nafu era kyeyakola kugema mwana we kumwiza waka nga alindirira ebiririra. So tumwagaine wano tuli Mayuge eno mu bitundu eby'emalungo waba n'omwana we nga yalemerwa okumwongerayo awandi. So tomana osobola okuba n'amagezi gagona wayambaku ku omukyalo ono nga wowulire okuva weyafunira enda embeera tebaire enungi. Enda yavaamuku emirundi oti ebiri nga evaamu mwidwaire banka ati muziranda gololeka muziranda, aye nga otuuka waka kabiri bajoka bati nga enda erimu kale yairayo mwidwairo kale enda yaba oti evaamu yaja mwidwairo bamuka ati enda eziramu bityo bityo, aye nga waira waka nibamusabira bajoka bati kale nga enda eida. So embeera obulamu buti ebubaire paka wazaire omwana era nga n'omwana ali oti wabirikoliko. So tuli kuja kuswika nabakali ku subscribing, please go ahead and subscribe, like and share our videos. Nga wenkobye nga 14 ogw'omwenda ebulayo wiiki nga ndala tuli kujaguza emyaka 15 gyetumaze mu mawulire. Tukujja kuba kusovyo iwe wena wena okali kutuyambako ku na ticket bambi jja mu maiso n'okutuwagira ng'ogulaku ku ticket. Osobola obutabaawo aye ticket eyo y'oguze etuyamba inho okutambula mu byalo okutuukirira abantu bano nitubabaleetera nimubulira emboozi dhaimwe oba oli awo nimusinzireyo okubayamba. Ndi Yazidi Olisigira. Gwe wenna alina ebizibu by'ekinansi ebikusumbuwa, otambuddeko bigaanye, Haji Kiggundu omusomi w'edduwa y'agenda okuwonya. Haji Kiggundu asangibwa mu kibuga ky'e Mukono ku Katosi Road. Mukubire ku namba y'essimu 0708 60 03 21.